Хакас гимназиязының «Айтыс» фольклор ӧмезі Москвазар чӧр килді. Часхы тынағ кӱннерінде Россия кінінде пір саңай улуғ ікі марығ ирткен. Пастағызы — «Ирткен тустың испайы» тіп кибірлік фестиваль, ікінҷізі — «Пай Россия» чоннар аразындағы синніг марығ. Анда 2000 азыра олған араласхан. Оларның аразында хакас школазының фольклор группазы позын уғаа турыстығ кӧзіткен, чиңісчілер санында адалған. Тӱзімніг чорых ӱчӱн гимназия устағҷызы Марина Сагатаева олғаннарға улуғ алғызын читірген. Ырах чолға тиктең не ыспаан, ӱгредіг министерствозы ідӧк ізенген, че ӧӧн хабазығны іҷе-пабалар пиргеннер. Улуғ алғыс пістің, нимеге, паба-іҷелерге. Пастағызын прай, ниме, пісті полыс пиргеннер, алғып пиргеннер пісті, и иди пар килгебіс, алған сылтаанда, наверное, піс мындағ нимелер ах кӧс улуғ, сағынчам, сыйыхтар. «Айтыс» ӧме Москвадаң алты кубок паза улуғ син диплом ағылған. Кічіг оңдайлығ фольклор ӱчӱн «Ирткен тустың испайы» фестивальда ікінҷі, че «Пай Россия» марығда улуғ номерге пастағы орын пирілген. Мында ідӧк «Чон теелбегі» номинацияда чиңіс тутханнар. Кибірлік фестивальда тізең ӱзінҷі орын киліскен. Ікі теелбекті тимнирге полысхан «Кӱн сузы» ӧменің араласчызы Аима Амзаракова. Волноваться полғабыс и, че піс тутхабыс посты мағат и кӧзіт пиргебіс Хакасияны прай и, ну, хайда, что піс тоже, ну, кӧзіт пиргебіс пістің национальностьті. Марығ фестиваль чарғыҷыларын Валерия Сагалакова саңай аптап алған. Аны сценада хан хызы чіли тудынча тіп таныхтааннар. Ӱні хара суғ чіли арығ сыхча, кізі сухсынын хандырча. «Айтыс» ӧме хакас гимназиязында ікі чыл мының алнында тӧстелген. Андар 12 хызыҷах чӧрче. Оларның узын ирткен чылда Владимир городтағы этнофестивальда пӧзік паалааннар. Амды Москвада. Пісті анда прайзы ундутпаспыс тееннер. Палаларды, костюмнарды махтааннар, палалардың тудынчатханын махтааннар. Руководительлерде, улуғ кізілер жюриның чапсыхха кіргеннер. Хайдағ тіпче уғаа сіліг костюмнар ағылғазар. Хакас школазының фольклор ӧмезін Россия кініндегі улуғ фестиваль-марығда аралазарға пазох хығырчалар.